El día de hoy les traigo dos nuevos Hot Wheels edición Transformers. Esta colaboración suena una locura, pero créanme que en serio sucedió y actualmente son los más buscados de este año. Y como son unas buenas piezas, voy a enseñárselas empezando por Optimus Prime. Y por el arte vemos que este Optimus está inspirado en la generación 1. Ahí veo el logo de Transformers, el logo de Hot Wheels y que es nuevo del 2025. Y es el 104 de 250. Y así es como quedaría el Optimus Prime de Hot Wheels fuera de su empaque. Y aquí está Bumblebee, que al igual que Optimus está 100% basado en la generación 1. Ahí está el logo de Transformers, el logo de Hot Wheels. Y ya sacándolo de la caja, así es como me quedaría el Bumblebee. Y estos vendrían siendo los Hot Wheels que sacó Mattel en colaboración con Hasbro, basados en los Transformers. Esta reseña ya está disponible en YouTube, así que les dejaré un link para verla.